koji je Cezaru jedini neostvareni san? Da bude gladijator. Hrabri je to, gdje za poraz ne znamo. Hrabri je to, gdje srce je prejako. Moj mir, moj bol, nema mjesta za predanje. Nemaš mjesta za bežanje, niko ne sme nametati. Još sam jak kao kraj, još sam tvrd kao blok. Meni je suđeno, snagu dao Bog. Nikad ne žalim, nikad nećemo. Hrabri je to.